Ziła. U nas siła. Dzisiaj krótki wypad do Serbii. Tak jest. Postanowiliśmy zostać na kempingu drugą noc. Tak. Fajny bardzo kemping. Tak. I jeszcze się okazało, że za 2 noce Zapłaciliśmy tyle, co czasem płaciliśmy za jedną. Czyli 100 lei. za 2 noce. To jakieś 87 zł wychodzi. Witajcie! Jak już mówiliśmy, robimy wypad do Serbii, gdzie zobaczymy m.in. tajemniczy lepeński wir i gołąbiec, twierdzę z polskim akcentem. Żelazny wrota. Przejeżdżamy przez Dunaj, ale wielka rzeka. Zbyliśmy Kontrolę dokumentów. po stronie rumuńskiej. No i właśnie oficjalnie opuszczamy Rumunię. Jesteśmy w Republice Serbskiej. Chyba 15 kraj. Już się pogubiłem. Trzeba sprawdzić. W sumie pierwszy kraj z cyrylicą. Dobrze, że człowiek Gdzieś coś tam trochę ogarnia. Tak. Ale alfabetem łacińskim też te główne, przy tych głównych trasach i główne miasta też są napisane. A tam po drugiej stronie jest ta wioska, w której śpimy na kempingu. Asfalt gładki jak tafla tego Dunaju. Naprawdę w porównaniu z tym, do czego nas przyzwyczaiła ostatnio Rumunia, nie wiemy, na ile tak jest w całej Serbii, no ale tutaj jest miodzio. Bo tutaj już jesteśmy w rejonie tej tam, co jest ta tablica Trajana. Chcemy zobaczyć, czy można zejść. Nad falami Dunaju na skale jest wyryta tablica upamiętniająca cesarza Trajana. Stąd wyruszał na podbój Dacji. No niestety, jak widać, jest zamknięty. Nie można wyjść samemu. Jest telefon do strażnika parku. Podejrzewam, że raz ze względów chyba w nie najlepszym stanie jest ten szlak. Zobaczymy, wiem, że można łodzią dopłynąć pod tą tablicę. Tutaj jest opis szlaku całego. Teraz tutaj, tak jak widać z Dunaju, tą tablicę. Kilkaset metrów od tablicy Trajana w górę biegu Dunaju. Już w czasach współczesnych została po rumuńskiej stronie wyrzeźbiona postać Decebala na przekór rzymskiemu najeźdźcy, która ma prezentować odwieczną waleczność i nieustępliwość Rumunii. Jesteśmy w miejscu, gdzie Dunaj jest najwęższy i najgłębszy. Czyli przełom Dunaju właśnie.
Przejeżdżamy przez taką bardzo chyba turystyczną miejscowość, Dolny Milanowac. To jest nawet plaża, no, po drodze jakieś tam knajpki. Tak widać, że taka turystyczna enklawa tutaj. Miejscowość Dolna Milanowac jest naprzeciwko tych słynnych wież z Dunaju wystających, do których najprawdopodobniej podjedziemy jutro, ale tutaj je widzimy właśnie z drugiej strony. To są pozostałości też twierdzy nordunajskiej. I całe te Bałkany takie podobne do siebie, nie? Chorwacja, też te Słowenia, jak jechaliśmy, ta Rumunia, nie? Pozdrowienia dla wszystkich fanów Heroes of Might and Magic 3. Znalazłem smocze klify. Idziemy teraz do Lepeńskiego Wiru. Tą Tak. ścieżką w sumie chyba edukacyjną. Coś na zasadzie ogrodu botanicznego. Tutaj Tak, wszystkie bardzo drzewa, dużo. gatunki są opisane Tak. na tabliczkach. Taka ciekawostka, nie wiem, czy musimy to sprawdzić, bo było jedno z drzew, angielska nazwa to było, że to jest Persjan. perski, orzech perski, tak? Wygląda dokładnie tak jak u nas włoski orzech. Ciekawe, czy to jest dokładnie to samo, czy nie, trzeba by to sprawdzić. W sumie jest łacińska nazwa, to wystarczyło sprawdzić. No właśnie, ale nie mamy internetu, więc nic nie sprawdzimy. Trebamo li učiniti posljednji napor i pronaći ostatke tog zagorenog čoveka. Prilika se uskoro ukazala. Dotarliśmy do muzeum stworzonego z wielkim rozmachem. Tutaj są też odkrywka archeologiczna. Znajduje się tutaj osada sprzed 9000 lat nawet. Odkryto pozostałości, też szkielety, pozostałości ceramiki. Obejrzeliśmy, W 1965 roku. tak, obejrzeliśmy przed chwilą kawałek filmu. Podobno jedno z najbardziej unikalnych kultur neolitycznej Europy. Są takie stanowiska z komputerem. Można sobie, Przejście tutaj. można się przejść po wiosce, po tej osadzie. Po osadzie. Tak, mamy różne w środku. Tu akurat nie było żadnej rzeźby, ale w tej poprzednim co gdzie znaleziono to. Domy mają tutaj niezwykły, ten trapeizodalny kształt. Jest to ewenement na skalę światową. Do końca nie są pewni naukowcy dlaczego, ale najprawdopodobniej chodziło o kształt tej góry, którą widać naprzeciwko. Nie pamiętam teraz jej nazwy, ta, która jest po stronie już rumuńskiej brzegu.
kominy ładne. No tamten piękny z tymi podcieniami. No piękny domek. Bardzo ładny. Rewelacja. Jedziemy wzdłuż Dunaju, tutaj tą serbską stroną. Wyczytaliśmy, że tutaj jest kilkanaście czy nawet kilkadziesiąt tuneli. Rzeczywiście przejeżdżają przez 17 w tej chwili. I za chwilę będą następne. Nie są jakieś długie bardzo tunele, ale rzeczywiście jest ich bardzo, bardzo dużo. Jeden za drugim właściwie. Tak. Już zbliżamy się No, do następny. następnego. Teraz widać, że jest to rzeka. Bo tak, jakby tak spojrzeć, Jezioro. Znajdujemy się pod twierdzą Golubac, czyli po polsku pod zamkiem Gołąbiec. Z tym zamkiem jest związana polska postać najsławniejszego, najlepszego rycerza polskiego średniowiecza. A chodzi tutaj o Zawiszę Czarnego, który w tym miejscu zginął, dokonał żywota. no akurat na teren zamku wyjątkowo wchodzić nie będziemy, ale gdyby ktoś miał ochotę, to ceny są takie. Dość drogie te bilety w sumie, żeby sobie tylko pochodzić tutaj po tym zielonym. Bilet kosztuje 750 dinarów, co daje no jakieś no, 50 może parę około złotych. 50 parę złotych być, Natomiast 60 może wejście nawet. wyżej już na teren zamku to było 1200 dinarów. Ostatnia była ostatnia. dostępna, przedostatnia była niedostępna. Nie wiem dlaczego. To, co się tutaj wydarzyło z tym gołąbcem, to mnie przywodzi na myśl Jurę krakowsko-częstochowską, szczególnie Mirów-Bobolice. Też ja jeszcze miałem to szczęście widzieć krowy pasące się na zamku w Bobolicach. No teraz też zostało to odbudowane. Pomijam estetykę, pomijam historyczność. No i tutaj mamy dokładnie tą samą historię. Odbudowane, nagle bilety zrobione, drogie. No nie wiem, ja nie jestem przekonany co do tego kierunku, że tak powiem. Zastanawialiśmy się, dlaczego droga nie biegnie w tej chwili tutaj. Powiedzieliśmy, Kiedyś biegła, tak. tak, my teraz wjechaliśmy inną jakby drogą, nową. To jest No zamknięte. było widać jakby biegła, prawda? Więc musiałaby tutaj te tereny Obejmować. obejmować. Kierujemy się z powrotem w stronę Rumunii na naszą wczorajszą miejscówkę, ale przedtem jeszcze kilka ujęć Dunaju, bo jest pięknie.
A jeśli ktoś jest ciekaw, jak przełom wygląda z perspektywy Rumunii, to zapraszamy do kolejnego odcinka, gdzie zwiedzimy Dunaj też po lewej stronie, a nawet od środka. No dobrze. To my po wycieczce. Już wróciliśmy z Serbii, jesteśmy z powrotem w Rumunii. Wycieczka bardzo udana. Polecamy przełom Dunaju, bo jest przepiękny. Pewnie do Serbii sobie jeszcze kiedyś pojedziemy, Tak. bo nas zachęciła. Tak. Małe wyjaśnienie. Nie zrozumieliśmy, jak Pan nam przeliczał ceny za wejściówkę do muzeum. Tak, bo zapytaliśmy, bo nie wiedzieliśmy po prostu ile tam jest jest? jakby waluta, jakby w złotówkach. Tak, Więc więc jakby zapytaliśmy w euro. i Pan nam- przelicznik był... Pan nam podał, że to kosztuje 10 euro. My zrozumieliśmy, że jest 10 euro od osoby. Natomiast było 10 euro jakby za 2 osoby. Więc Serbia jest tania. Stąd też oczywiście to wszystko, co mówiliśmy, te ceny wejścia na Potem ten o zamek, zamku, o to też to, Gąbce. co opowiadaliśmy, to trzeba wszystko podzielić przez dwa. Śpimy, tak jak mówiliśmy, na tym samym kempingu. Zarezerwowaliśmy sobie 2 noce, bo już taka godzina, że i tak jeździć, szukać, a jest w porządku. Więc do zobaczenia jutro. La revedere. Lara Vedere. Dziękujemy Wam za wspólnie spędzony czas oraz za okazane wsparcie dla naszego kanału w nierównej walce z botami. Jeszcze raz dziękujemy serdecznie. Jak już mówiliśmy, to jeszcze nie koniec naszej wizyty na przełomie Dunaju, a o tym co i jak udało nam się zobaczyć już za tydzień. Do zobaczenia!